السلام عليكم الاخوان، صباح الخير عليكم عاوتاني. ديما صباح الخير. ايوا اخا، هادشي اللي كاين. صباح الخير. الغربه مفيهاش الناس، فيها النوض كري ولا الله يبقى ديك الوقت. وما كرهتش داك الوقت اللي كان غير متلاشي في المغرب يزيدو عليا دابا عتاو عليا نغتيبي. المهم، كسمعتو كي دايرين، نتمنى كلشي يكون اخوان بخير. البروغرام ديالنا اليوم هو عندنا رونديفو مع الطبيب ديال الاسنان ولا اون جينيرال الطبيب ديال التجميل. اليوم غنديرو المنافسه مش غنضحكوا ما نقولها. اليوم غنديرو المنافسه لصوفيا طالوني. نو فريمون غادي نمشيو عند واحد الطبيب باش نشوفو الاثمنه ونشوفو اش يعرضو. كما كتعرفوا تركيا راه معروفه بوجهه طبيب ولا وجهه تاع العلاج ولا اكثر منه وجهه ديال التجميل. كما تعرفوا البرويات السماعية، تبييض الأسنان، البوتوكس، زراعة الشعر، هذه المسائل كلها معروفة بها تركيا. سوف كو الوجهة اللي تيمشيو ليها الناس بزاف هي اسطنبول، ومؤخرا الناس ولاو تيتشكاو من اسطنبول. انتم عارفين بلا ما نهضر، مكنهضرش على الناس اللي كيديروا داكشي، مي كنهضر على اسطنبول كمدينة. زحام تنصاب هادي. باغ الناس اللي كيمشيو عند دوك الناس اللي كيتسناوهم ولا كيتكلفوا بهم تما راه كيتهلاو فيهم. هادشي ما كاين فيه حتى اشكال، هادشي بلا ما نناقشوه. اليوم جيت بنقول لكم بان انطاليا وجهه اللي هي سياحيه 100%. كيقول لها الناس، تيقول لها جنة الله في الارض. واضافه لهذا فانها وجهه تاع التجميل وزراعه الشعر، هوليود سمايل، تبييض الاسنان، بوتوكس، اي حاجه عندها علاقه بالتجميل. لهذا اليوم جيت نعرف الناس شويه على هاد الوجهه هادي اللي يقدروا يستغلوها كوجهه سياحيه ويستمتعوا بواحد المدينه اللي تبارك الله ما عندي ما نقول عليها، زوينه بزاف، لا من ناحيه الطبيعه لا من ناحيه الجو ولا من ناحيه الناس. هي مقارنه صغيره خفيفه ندوزو. اسطنبول صعيب تلقى بنادم اللي يتكلم معاك بالونجلي ولا بالفرنسي. هنا تبارك الله ملحن كتمشي عنده كيتفاهم معاك بالونجلي، ما كاينش الاشكال. anyway نرجع للموضوع ديالنا. خليكم معنا تشوفوا ملي يكون عند دكتور ديركان سيركان باغ سيركان. اخوان، جبنا لكم دابا من الكلينيك اللي قلت لكم قبيله ديال بيوتي اوبريشنز. دابا غادي نشوفوا الدكتور ديالنا سيركان، غادي يتسنانا في البيرو وغادي يشرح لنا شنو هما العمليات اللي عندهم، الاثمنه، لي فورفي، تو سكيل بروبوز. بقاو معنا كندخلوا عنده. Hi, Dr. Serkan. Hi. How are you? Good. Hi, Dr. Serkan. Thank you for having us here. And we would like to ask you a few questions about your clinic. Yes, of course. And about all the beauty operation you do. Yeah. So we're gonna start with the first question. What is the difference between clinic from Istanbul and clinic here in Antalya? Antalya is a good destination for holiday. We have a lot of good hotels, 5-star hotels, and in the winter time they are all empty and cheap. And in Antalya we have a good weather, so the patients can have a good time after the operation near the seaside. And even before, I think, yeah, even before also we have historical places and seaside and the mountains also, trekking, everything, we have everything. And also in Antalya it's very easy to go from one place to another place. The transportation is very easy, and Antalya is a very secure city because
It's smaller, around maybe 2 million people living in Istanbul. Around 25 million people is living. So we heard a lot of different kind of news. But in Antalya, it's more secure and it's very easy. And also there is no rush. Yeah, no rush. Yeah, no rush for the operation. You can come 2 days before and go to the seaside, enjoy the seaside. And also in the Corona time, you know, in Turkey, the tourists also can go outside in the Saturday and Sunday, but Turkish people are not allowed to go. Yeah. So it's a good time to come to. That's my case right now actually, because I can go in the weekend outside and also I can go after 8 outside as a tourist. So the city is something like served for tourists. Exactly. You cannot find any time like this in the future. Yeah. So it's the best destination, I think, for touristic and aesthetic operations. Good, great. كما سمعت الاخوان نشرح بلا شك المغاربه كلهم تعرفوا يهضروا بالونجلي، ما كاينش مشكل، مي نشرح للناس اللي عندهم شويه صعوبه في الفهم. سولتو على اشنا هو الفرق بين الكلينيكات ديال اسطنبول والكلينيكات ديال انطاليا. الوغ هو عطانا فكره شامله على اي حاجه بيناتهم، وكما قلت قبل اسطنبول ترافيك بزاف، الكلينيكات تيكونوا عامرين، عندهم بيشنت كتار، يعني الطبا ما تياخذوش وقتهم فريمون باش يجي لك العمليه كيما خصها دار. لجانب هذا انطاليا واحد الوجهه اللي سياحيه 100%، يعني الشخص يمكن يجي يدير لوبيراسيون ديالو كما كانت على حسب الاختيار ديالو، وميم طون يمكن ينجوي، يمكن يستمتع بالبحر، بالجبال، بالواترفول اللي عندهم هنايا، بالجو الزوين. وغير هذا كاين السهوله انك تمشي من منطقه لمنطقه بلا ما تتعذب بلا والو. ترونسبورتاسيون هنا تبارك الله موجوده، وكما قال هو الامن السيكوريتي اللي حاجه مهمه اكثر كاينه هنايا. ودابا في وقت كورونا كما قال السياح يمكن لهم يجيو بلا ما يحسوا بان كاينه كورونا، لانهم الويكاند يمكن يخرجوا، مورا 8 يمكن يخرجوا. بالعكس ديال الناس اللي من اللي تركيين الويكاند خصهم يبقاو في الدار، ومورا 8 خصهم يدخلوا في حالهم. الحاجه الاخرى اللي قال لنا هو ان هما بحال اسطنبول تيتكلفوا بالبيكاب من المطار للوتيل، وتيتكلفوا بكم اي مره خصك تجي للكلينيك باش دير تشيكين ولا تشوف ليه شنو راديو ولا كنقولوا ليه حنا في المغرب، تيجيو يديوك كلشي تيتكلفوا به. ولوتيلات حتى اللي بغا يهبط هو في اوتيل ولا شي حاجه، لوتيلات رخاص، لان سيرتو في وقت الشتوى. وقت الشتوى تيكون هنايا تيكون خاوي، يعني لي زوتيل تيكونوا رخاص بزاف. فوالا ندوزو للسؤال رقم 2. The second question is Dr. Serkan. What's make your clinic different from other clinics here in Antalya? Actually, I'm plastic reconstruction and aesthetic surgeon. I'm working in this field more than 8 years, and we have 3 hospitals in Antalya. So we are the biggest group, I think, in Antalya. And the name of your group? Sorry, the name of the group? The Memorial Group hospitals in Antalya. We have also connections hospitals in different cities, also in Istanbul also. But we are working here as an well-equipped hospital, and we use all latest technology. So we have the opportunity to take you from the airport, and we can arrange your hotel, everything, and you can enjoy your time like as a holiday in Antalya. And we have a lot of doctors in our group, so we can talk about the quality of the operations. Yeah, we are the best, I think, in the aesthetic surgery field in Antalya. We are mostly working on aesthetic surgery. When you come, you will see our hospital and our equip. We have translators also. In which languages?
We have translators in English, in Russian, in Arabic also. Arabic, that's Yeah. important. Very important. Yeah. Okay, and maybe I will be your translator in French. Yeah, also, yeah, yeah. because I do speak We French. don't have a translator in French. I can do Yeah, that. you will be. تقريبا قلنا نفس الحاجه اللي قلنا في الاول، سولتو على اشنا هو اللي تيخلي الكلينيك ديالو يبدل على احسن من الكلينيكات الاخرين اللي كاينين في نفس المدينه اللي هنايا في انطاليا. الوغ هو قال بان عنده 8 سنين في التجربه في هذا الدومين. عندهم دي تيموان تاع بيشنت اخرين اللي جاو قبل تيخليو دي بون فيدباك، دي كومونتير مزيانين. وعاود قال بانه كيتكلفوا بكم وكدوزوا عطلات زوينه وغادي يدوزوا بالثمن لان عرفتكم كتسناو الثمن مهم. Question number 3 now. What's the operation you offer on your clinic? We work on aesthetic surgery field mostly. We do rhinoplasty, nose job, and we do also facelift, and fat grafting to the face, and Botox and fillers for the wrinkles, fillers for the lips, Botox. and yeah, Botox, and also we do Hollywood smile and neck lift, and we do breast enlargement surgery, breast augmentation, and we do breast reduction surgery also, and we use liposuction and BBL, as you know, Brazilian butt lift, taking the fat around the abdomen and giving the fat around your buttock, so to have a well contoured body. Also, we do tummy tuck surgery. We do surgery for patients who lose weight, and we design your smile, and we do Hollywood smile also. So also we have bariatric surgeon. If you want to make your stomach smaller, we can do bariatric surgery, and also we can do gastrointestinal Botox also to losing weight. اوكي كول. كما قلت قبل غادي يكون الناس كلهم فهموا لونغلي ديال السيد حيت راه كيهضر مزيان، وكما قلت المغاربه راه ما عندهمش مشكل مع اللغه. من عاود نجي ندير شويه نوضح العمليات اللي عندهم اللي معروفه بزاف عندنا في المغرب هي الهوليود سمايل. كيديروا الشفط، كيديروا البوتوكس، كيديروا التنحيف ديال ما عرفتش يقولوا له الميدان تاع الوجه من هنايا، كيصغروا المعده. How you call it? This Brazilian Butt lift. butt lift. Yeah. The Brazilian butt lift راه الكيورد ديالها هو هذا، يعني راه ما غاديش ندير شي اسم اخر. فوالا تيجيروا اي حاجه عندها علاقه بالاستيتيك، بالبيوتي، بالرشاقه، بالهوليود سمايل كيما قلت، اي حاجه عندها بالزين. اللي جا قلب على الزين خصو يجي لانطاليا. فوالا نمشيو للفورث كويشن. واش do you offer free checking for your patient when they come first time? Yeah, we first check patients and listen to patients, and if we can offer what they want, we decide together, and then if the operation is certain, then they pay. Before that, for they have free consultation. Yeah, that's what I mean by checking. Yeah. دابا سولتو واش الا جاو تيديروا كونسلطيشن زعما تشيكين التدويزه الاولى واش فابور، يعني قال لك اياه بان ملي كيجيو الناس كيدير لهم ضروري ما يديروا الراديو، ولا يكون شي واحد عنده شي التهاب، ولا يكون عنده شي مشكل في الجدر، نهضر باغ اكزومبل على السنان. من بعد كيتفقوا تيوريو اكزومبل الباسيون ديالهم اشنو النتيجه الاخيره، الا تفاهموا عليها كيدوزوا لوبيراسيون كيديروها. ومني كتكمل لوبيراسيون ويكون الكليان راضي ولا الباسيون يكون راضي على العمليه ولا ديك الحاجه اللي طلب، عاد كيخلص لو ريست ديال الثمن اللي زكاو مع النهار الاول. The sixth question, that you will offer a discount from people coming from my side. Yeah, of course. Moroccan from Morocco and Moroccan from Europe. Yeah, of course. We will make a good discount for you and for your followers.
from your country, because we are already working in different countries, but Morocco is the next destination for us. Yeah. So we will offer a good price for your followers from Morocco. Thank you so much, Mr. Serkan. It was nice to talk to you. Yeah. And of course, we will meet again for my teeth. Hi there, welcome to Antalya, to my city, and welcome to our group, the Memorial Mestar Group. We will take you from the airport and make easier for your holiday and for your surgery. We will, you can call us every time. We will make comfort for you for the whole time you stay in Antalya. And I'm sure you will be happy 100%. O diyardan bu diyara durmadan ne gezersin deli gönül. Herkesin bulduğunu sen mi yitirdin de ararsın deli gönül. Derdinin dermanını yazmışlar sanki